porque tenemos mecanismos de autosanación, de autocuración, de autorregeneración, y nuestro cuero cabelludo es una salida para muchas toxinas. Entonces, muchas de las veces por eso se mantiene bien rígida, se mantiene tensa, se mantiene, pues sí, de una manera como que, hey, necesito ayuda. Por eso es importante que nos demos ese tipo de masajes y compresiones fuertecitas. Pero tienes que estar sumamente cómodo en donde tú estés acostado o acostada así completamente, para relajar tu cuello, para relajar tu mandíbula, toda esa parte de tu clavícula, la parte de tus hombros, de tu trapecio, que también es el trapecio, este músculo que tenemos aquí, que es sumamente fuerte y que baja hasta la mitad de tu columna vertebral. Es uno de los músculos que te jala tu cuello, ¿sabes? Entonces, si está tenso